«Могаш-маьрша» передачин генеральный спонсор Нохчийн Республикин хьалхарчу президентан Кадыров Ахьмад-Хьаьжин цӀарах йолу региональни юкъараллин гӀодаран фонд. Дуьненан юкъара заьӀапхойн де. Цу денна леррина заьӀап берашца, хӀокху 900 хазачу Аргун-Ситехь дӀаяьхьира царна леррина акци. Даим санна, иштта денош къастийна тидам беш йолу вайн хьалхара президент, Россин турпалхо Кадыров Ахьмад-Хьаьжин цӀарах йолчу юкъараллин фондо гӀо дира и акци дӀаяхьа. Де дика дойла шун, марша а догӀийла шу, хьоме бераш, хьоме наной, таханлера де шуна леррина ду. Шу самукъадаккха, дог эца, хӀинца массо а хӀума кхаъ сехьадовлал. тахана иштта хаза цхьаьнакхета доккха бахьана ду. Дуьненан юкъара заьӀап берийн Ӏуналлин ден леррина де ду. Вай иштта тахана хаза цхьаьнакхета, шу самукъадаккха, дог эца, юучунца, молчунца, совгӀаташца, ахчанца вайна гӀо деш ю вай хьалхара президент, Россин турпалхо Кадыров Ахьмад-Хьаьжин цӀарах йолчу фондан президент Кадырова Аймани, вай мехкан нана. Шу дог оьцуш, шуна хӀун оьшу а хууш, массарах дог лозуш, Дела реза хуьлда цунна. Цо ша доккхуш долу сагӀа Дала къобал сагӀа дойла цунна. Дала шен дуьхьа дойла цо мел деш долу дика. Тахана шуна ахчанан совгӀаташ даийтина цо. Дала къобал сагӀа дойла цунна уьш. ХӀинца ас хазахетар даггара дӀалур ду шуна уьш. Тазуркаева Медина. Тазуркаева Медина. Ва, Истопула, хьалацал, хьалацал. Дала беркат дойла шуна цунах. Дала сагӀа дойла. Дала ИбрахӀим пайхамар бохург санна, Аймани Дала сагӀа дойла. Амин. Дала къобал сагӀа дойла. Арземиев Идрис. Идрис, могуш-маьрша. Салтаханов Бисхан. Ва, хьалацал, ма ирча вац. Маштакова Бирлант. Маштакова Бирлант. Ва. Дала къобал сагӀа дойла цуьнан. Ядуева Жанета. Ва. Хьалацал, вайшимма суна хаьа, ахь цхьа совгӀат кечдина хир ду, дуй? Ца кечдеш ца йогӀу, Жанет, ца йогӀу. Хьало, хьадийцал, тӀаьхьа хьадийцал. ХӀун совгӀат деана ахь тахана вай мехкан нанна, хӀа? Иза хьоьстуш йогӀу зама, иштта хьийзаш мехкан нана, дехар ду сан, АллахӀ Деле, яха йиъа Аймани. Тхуна, тхуна. Ша бийца лучу агӀоран бийца, Дала къобал сагӀа дойла церан иза. Ясаев Мухьаммад, Ясаев Мухьаммад, массарал самукъане кӀант. Дала сагӀа дойла, Дала Аймани, Рамзани Дала къобал сагӀа дойла. Амин, амин. Таймасханова Мишка, мичахь ю вай? Ава! Сиха хила, Дала къобал сагӀа дойла церан иза, Дала бертиг дойла шуна цунах. Дашаева Шовда. Шовда. Хьалацал, хьалацал. Амин, амин. Закаева Залина. Аш дегге хьуна дӀадахьа гӀерташ ду кхара ахча. Сайдулаева Сабина. Амин. Бакриев Мухьаммад. Бакриев Мухьаммад. Мухьаммад. Хьалацал, хьалацал. Ва. Дала къобал сагӀа дойла, везан Дела, Айман. Дала айхьа кхаьчна долу дог хьостийла хьан оцу везачу Дала. Оцу хьайн кӀантана тӀера, хьайн дагахь мел лечу Дала къобал сагӀа дойла хьан, везан Дела. Амин, амин. Вагапова Амина. Вагапова Амина. Ва. Дала къобал сагӀа дойла церан. Дала бертиг дойла шуна цунах. Аймани Мисиевна, Дела реза хуьлда хьуна. Ас хӀокху массо а берийн нанойн цӀарах даггара Дела реза хуьлда ала лаьа тхуна. Дела реза хуьлда хьан хӀокху берийн дог эцарна. Кхара доккхуш долу сагӀа, оьцуш долу дог, хӀокху махкахь хьан комаьрша куьг кхачарна. Дела реза хуьлда, Дала къобал сагӀа дойла. Магаш! ХӀокху массо а дезачу денна, массо а мичча хенахь а тхан нанойн дегнаш хьоьстуш, тхан берийн Ӏуьналла еш, даггара царна гӀо деш, гуттар а тхан терго еш хьо хиларна, ас даггара хӀара байт язйина-кх хьуна. Дела реза хуьлда хьуна, везан Дела, Дала меле дуьллийла, ахь тхуна мел деш долу гӀуллакх мел доккха хӀума ду-кх, везан Дела. «Дашо дог» аьлла цӀе тиллина-кх ас хӀокху сайн стихотворение. Аймани, тхан нана, тхан дика нана, хьох долу и беркат ма доккха ду. Тхан нана, тхан нана, хьо мехкан нана, хьайн кийрара дилха дог ма дашо ду. Къомана сагатдеш, доьлху и даима, зударшна, берашна сагатдо цо. Гуттар а доьлху и, хӀун дийр ду ца хууш. Шен ницкъ дӀа мел кхочу совгӀаташ до. Цхьа а ца вицво цо, ша мел дерг го цунна, массанхьа дӀакхочу цуьнан сингаттам, воккханиг, заьӀапниг, къано я жиманиг, халаволлург, лазийнарг я синтем байнарг, массарна а тӀекхочу хьан дашо дог. Дела реза хуьлда, Аймани. Кадырова Аймани, тхан мехкан нана, тхуна махкана а нана хилла дӀахӀоьттина. Дала дукха яха йойла хьо. Могуш, маьрша, могуш! Могуш-маьрша передачи генеральный спонсор Нохчийн Республикан хьалхарчу президентан Кадыров Ахьмад-Хьаьжин цӀарах йолу региональный юкъараллин гӀо даран фонд.